Beeri beerey, araŋ ma maa haŋ kaŋ a ne. Afo day, iri saabu gumo, iri nda araŋ kulu maa ga, iri ga fondo goy. Cimi no, cawkey, i ga ngey yaasay fo te, i ne Alkur'aano wo, a zumbu Saudiya, amma Misira borey no n'a caw. Tira hanna, i m'a kar, imprimerie kaŋ na Kur'aano kar. Araŋ ga bay waati din, imprimerie kaŋ ga Kur'aano kar Isfaala, wo-din Turki no a go. Wo-din se i ga ne Kur'aana zumbu Saudiya, i n'a hantum takaddey ga Istanbul, amma Misira no i na cawyaŋ bambata te. I ga Misira borey bay nduɲɲa ra nda cawyaŋ gumo. Iri na Irkoy saabu kaŋ hunkuna i ra afo kande iri se ziyaara bambata iri batama wo ra, iri ga a fondo goy. Ihinkanta, iri ga ba iri ma toonandi araŋ ga kaŋ borey wo kaŋ na Alkur'aano jare, za Misira borey kaŋ na Alkur'aano caw ga jare, za nangu kaŋ a zumbu kaŋ ga ti Saudiya laabo ra, za nduɲɲa borey kulu kaŋ na Kur'aano caw ga jare, iri ga ba iri ma araŋ biniyandi nda Kur'aana cawyaŋ, zama Kur'aana cawko a si kafana. Iri ga caw araŋ se, iri ga boroyaŋ ma ce araŋ se kaŋ borey g'i bay Kur'aana cawyaŋ ra. Araŋ ma du ga bay kaŋ Kur'aana cawko, a se no kokor hanney go. Araŋ ma du ga bay kaŋ kokor hanney go borey kaŋ ga humburu Irkoy se, borey kaŋ ga humburu Irkoy mo, i ga duw'ey Kur'aana cawkey ra gumo. A go i ra Sheikh Nafiu. Sheikh Nafiu, araŋ ga a bay, Kur'aana cawko beeri no kaŋ a taariko alfagey kulu ga a bay. A mana fun kala nduɲɲa boŋ Kur'aana cawyaŋ ra, jiiri 100 kaŋ sinda afo no a te. A go i ra Sheikh Kalun. Kaluna jiiri 100 no a te nduɲɲa boŋ. Wars, jiiri 87 no a te nduɲɲa boŋ. Ibn Kasir, jiiri 75 no a te nduɲɲa boŋ. Albazi, jiiri 80 no a te nduɲɲa boŋ. Kumbul, jiiri 132 no a te nduɲɲa boŋ. Asim, jiiri 107 no a te nduɲɲa boŋ. Hafas, jiiri 90 no a te nduɲɲa boŋ. Shuba, jiiri 98 no a te nduɲɲa boŋ. Hisam, jiiri 92 no a te nduɲɲa boŋ. Susi, jiiri 71 no a te nduɲɲa boŋ. Addurri, jiiri 96 no a te nduɲɲa boŋ. Al-Imam al-Bushri, jiiri 87 no a te nduɲɲa boŋ. Ibn Amir, jiiri 97 no a te nduɲɲa boŋ. Hamza, jiiri 86 no a te nduɲɲa boŋ. Khalaf, jiiri 79 no a te nduɲɲa boŋ. Khallad, jiiri 99 no a te nduɲɲa boŋ. Al-Kasai, jiiri 70 no a te nduɲɲa boŋ. Abu Jafar, jiiri 95 no a te nduɲɲa boŋ. Yaqub, jiiri 88 no a te nduɲɲa boŋ. Idris, jiiri 93 no a te nduɲɲa boŋ. Ibn Zakwan no ti kulu ra jiiri kayna, nga no te jiiri 69 nduɲɲa boŋ. Kur'aana cawkey wo, i na nduɲɲa taalam, i na Kur'aano gaayi borey se kaŋ naŋ hunkuna iri zankey go ga a jare boro ra. Iri sanniize hinkanta kaŋ ga iri ga ba iri ma to iri yawo fondo goyyaŋ ra. Araŋ go ga maa a go ga caw kaani fo te kaŋ sanniizey go ga care gana. Zama laarabu ciine ga, za ni maa sanniize kaŋ ga hima dooni, kulu ni ga bay kaŋ sifaw hanna fo no kaŋ i te tira fo ra, kaŋ annabi sifaw wane. To, sanniizey din, bora kaŋ na tira hantum, nga se no i ga ne Sheikhul Bushri. Sheikhul Bushri din, nga no na tira te kaŋ se i ga ne Alburda. Alburda kaŋ araŋ ga maa i ga madaha mawlidey do din. Nga sanniizey koonu no a go ga salaŋ sohõ da din. Alburdi din, a wane misi kayney ra a ne, waato kaŋ a go ga Annabi sifa, a go ga Annabi sifa, a go ga hantum tirey ga, a ga Annabi sifa, a ga hantum tirey ga, a ga Annabi sifa, a ga hantum tirey ga, amma a mana daŋ tira se ma. A go ga jirbi, kala a hindiri ga di Annabi. Annabi na nga wane addaabo kaŋ go ga faka ga ka ga no a se. Wo-din se no i ga ne alburda. Alburda ga ti addaabu kaŋ i ga faka nd'a. Kulu a ne, za kaŋ Annabi na nga no addaabo wo jirbi ra, nga go ga ceeci ma kaŋ nga ga daŋ nga tira ga. Nga ma daŋ nga tira ga Annabi addaabo kaŋ a na nga no jirbi ra maayo. Nga ga ti alburda. Ni di hunkuna iri du alburda maayo. Zama laabo kaŋ ra i ga te, laabo alfagey ra afo no ka. Haŋ kaŋ se i ga ne tira se alburda, nga ga ti a soobay ga Annabi sifa, a soobay ga Annabi sifa, a soobay ga Annabi sifa. A si bay ma kaŋ nga ga daŋ nga tira ga, a hindiri ga di Annabi n'a no nga wane addaabo, addaabo maayo nga n'a daŋ tira ga. A wane sanney kaŋ a sintin nda iri se ra, a ne, Irkoy diya wo, Irkoy na donton no takaharey manda me ga. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Nga no iri bumbo mo, iri sintin nda araŋ se. A ne Annabi, i na donton hayey kulu ga, hala jinney, hala tondey, hala almaley, hay kulu. Wo-din se a ne, ba almaliize baaney, Annabi kande i sanni, zama a ne wayboro fo, a na maajayze fo di ga haw, a si maajayzo taŋ a ma koy ŋwa gangamay, a si a no hari, kala maajayzo bu a se nga dima ganji fo ga. Wo-din ma ga Annabi ne, Irkoy ne nga na waybora din daŋ jahannama. Yaadin ga Annabi wo suuji ko no kaŋ na di maajayzo din gurzugayyaŋo, a n'a hẽenandi, kaŋ naŋ a kande a histoire ga no borey se. Yaadin no a ne, boro fo bay ga hansi no hari a haŋ, kulu wo-din ma ga Irkoy na bora no aljanna. Yaadin ga a ne, iri alfarey kaŋ yaŋ go ga far, da borey kaŋ go ga tuuri ɲaŋey duma, hay kulu si no kaŋ ni duma, kaŋ almaliize fo ŋwa a ga, kaŋ gangamiize fo ŋwa a ga, kala Irkoy ma hantum ni se sufuray. A ne, han fo cafarey ne Annabi se, hala day Kuraano kaŋ a go ga zumandi cimi no, doŋ a ma naŋ tondi ma dooru ngey boŋ ga funu beene. A ma naŋ tondi ma dooru ngey boŋ ga funu beene. To, Irkoy, a ga hin ga hari dooru i boŋ, a ga hin ga tondi dooru i boŋ, zama Abarahatu, ce beero borey din, tondi no curey n'i jindaw nd'a. Yaadin ga tondi go beene, i ma si miila hala ngey na Irkoy sanni yaamo no. A bine, Irkoy ne, jalla kaŋ Annabi go i ra. Nga si gurzugay fanna kaŋ Annabi go i ra. Jalla nooya. Amma Irkoy ne ay ga du ni. Kuskuso kulu kaŋ araŋ ga te nduɲɲa ra day no. To, jalla Annabi go araŋ ra, ay si araŋ gurzugay. Sohõ Annabi ga ba ga dira. Annabi a te iri se garanti kaŋ Irkoy si iri gurzugay da nga go i ra. Kulu a ne, to, Irkoy ma si gurzugay ay banda. Irkoy ne, to, fanna kaŋ ni dira i ga yaafa ceeci ay ga, ay si gurzugay. Iri du garanti no Annabi banda. A ne wo-ne kulu Annabi no kand'a iri se. A ne Annabi Muhammadu Rasulullah, nga no ga ti boro jina kaŋ ga fatta laabo wo ra. Nga no ga ti boro jina kaŋ Irkoy ga tunandi. Nga no ga ti boro jina kaŋ ga tu Irkoy se. Nga no ga ti boro jina kaŋ ga konzo. Nga mo no Irkoy no fondo a ma konzo. Annabi ɲamma fo kulu ga ne nga borey, nga borey. Annabi ɲamma fo kulu ga ne nga fundo, nga fundo. Annabi ɲamma fo kulu ga ne nga fundo, nga fundo. Waati kaŋ haya kankam, Annabi wo da a ka, mate no a ga ne? Nga borey, nga borey no a ga ne. A ne Annabi hinne no i no fondo, han din hane nga se no konzo beero go. A ne koyne Annabi Muhammadu Rasulullah nga ga ti boro jina kaŋ ga ka ga aljanna moyo kar i ma a feeri a se. Boro kulu si furo aljanna ra kala day da Annabi Muhammadu Rasulullah. Han din hane no araŋ ga bay kaŋ araŋ gonda darza. Tombante kulu mo, Annabi Adamu borey si furo aljanna, Nuhu borey si furo aljanna kaŋ cimandi nda Nuhu, Ibrahim borey si furo nda aljanna kaŋ cimandi nda Ibrahima, Musa borey si furo, Isa borey si furo, kala da araŋ jin ga furo jina. Araŋ no kokoro, araŋ no ga jin ga furo aljanna. Wo-ne anneema beeri no. A ne, hey, Annabi Muhammadu Rasulullahi laarabu no. Kay fo kaŋ se Irkoy n'a te laarabu, nga ga ti wiiza, za doŋ-doŋ aljanna ra sanno bumbo laarabu no. Kay fo koyne, Irkoy bumbo sanno kaŋ ti Alkur'aano laarabu ciine no. A ne doŋ da Kur'aano da Irkoy n'a zumandi no ciine waani fo ga doŋ, borey si cimandi nd'a, doŋ hunkuna i n'a taŋ. Irkoy nga, a ga bay nga beera ra, danga mate kaŋ iri jin ga ci nd'a araŋ se. Irkoy ga bay kaŋ borey ga mawlidi te. Wo-din sabbay se, Irkoy ga bay nga beera ra kaŋ da i na Kur'aano zumandi nda ciine waani do, i si a gana. Wo se no a n'a zumandi nda laarabu ciine. Yaadin ga iri ma ba laarabey, zama annabi laarabu no. Iri ma ba laarabu, zama Kur'aano laarabu ciine no, zama aljanna ra sanno laarabu ciine no. A ne Irkoy na annabi ɲammey manda me ce da ngey maayey, danga Nuhu, Ibrahima, Yunusa, Lutu, Hudu, i kulu Irkoy n'i ce da ngey maayey. Amma Irkoy na annabi wo ce da nga wane garaado maayo, danga mate kaŋ i ga ne colonel, général, ni bay manti a maa no i go ga ce, a garaado maa no i go ga a ce nd'a. Kulu annabi mo, a garaado maayo ga ti annabiyu, annabi ɲamma. Irkoy ne, ya ayyuhan nabiyu. Yaadin ga ni di annabi du sifaw jeeri no a no-din. Wo-din se no a ne, Irkoy bumbo n'a sifa Kur'aano ra, a ne, wa innaka la ala khuluqin azim. A ne ala khuluqin azim, a wane laarabu ciina maana bumbo ga ti hay kaŋ jeeri ga bisa hay kulu. A ne Irkoy na annabi sifa nda annabi go daayaŋ boŋ kaŋ ga beeri, daa kaŋ boŋ annabi go kaŋ ga beeri mo, daa no kaŋ beeri ga bisa hay kulu. Wo-din banda, a ne, annabi nooyaŋo, danga mate kaŋ Alburda din na ci, araŋ ga bay da beena hirri, haw baana din kaŋ ga ka, da haro kaŋ ga ka, kaŋ ga fun burey ra. Tira koyo din ne, annabi nooyaŋo no, ba beena buro go ga dondon. Annabi ga no gumo. Annabi ga di ga no, a si adamayze hã, man no ni ga koy? A si adamayze hã, ifo no ni ga te haya se? A si guna ga ne, boro kaŋ tun ga kay ga ne, boro kaŋ tun ga kay ga ne, nga go ga hari ceeci. A si ne a ga taari no. Nga wo, hala day ni tun ga ce, a ga ni no day no. Hala day ni tun ga ce, a ga ni no day no. Hala day ni na ni muraado ci, a ga no day no. Alsilaamey, adamayze kulu kaŋ araŋ di tun ga ce, ga ne nga muraado neeya, wa no. Zama a ga dooru, bora ma tun ga kay ga nga kambey sambu ga ŋwaaray. Wo-din banda, ay n'araŋ hã da Irkoy. Araŋ bay ga di haray bana koy. Wala mate no i ne moota din se? Maa fo no go no, dernier maayo. Un coup KO. To, kat koomay no, wala? Araŋ bay ga di un coup KO koy, kaŋ ka, kaŋ go ga vélo koy alaasiray. Kaŋ a day a go ga vélo koy, wow, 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 ga alaasiray ga soobay ga wow. Araŋ bay ga di a? To, adamayze wo, za ni di a go ga boro fo wow, kulu boro no kaŋ bora taamo ce niina din valeur no ga a se. Wow ka, nga ga ti bora kaŋ a go ga wow taamu ce niina. Ma tabbatandi kaŋ yaadin no. Amma waati kulu, bora kaŋ go ganda, bora kaŋ go banda, bora kaŋ jaase, bora kaŋ te boŋ futo, waati kulu nga no i ga donton a ma boro fo wow. Iz inba'asa ashqaha. Waati kulu boŋ futa no i ga donton. Nga no ga wowey te. Waati kulu kaŋ araŋ di boro fo go ga boro fo wow, boro fo go ga boro fo kayna, boro fo go ga boro fo alaasiray, kulu bora kaŋ bisa no a go ga alaasiray. Amma bora kaŋ go beene wo, abadan, a si banda boro fo alaasiray. Ifo no a ga alaasiray a ga? Follokom gonda ibare. Talka gonda ibare. Boro kaŋ gonda nga gaasu ga barkar gonda ibare. A sinda. A sinda ibare. A ne annabi a ga no. Annabi ga no gumo, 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 gumo. Annabi Muhammadu Rasulullah a ne, Alkur'aana da meehaw, i ga ka ga kolza ceeci ngey wane koyo se. Kur'aana ga ne, he Irkoy, ay no na filaana ganji jirbi. A caw, a caw, a caw, kala a moyzey haro ban ay maa ga. Ay no fondo ay ma konza a se a ma furo aljanna. Irkoy ga ne ay na ni no fondo, Kuraana ma konza bora se a ma furo aljanna. Meehaw mo ka ga kay, meehaw ma ne, Irkoy, ay no na filaana harandi, ay n'a jawandi, a haray ay sabbay se, a jaw ay sabbay se, ay no fondo ay ma konza a se. Irkoy ma ne ay na ni no fondo, meehaw ma konza bora se, kala meehaw ma bora daŋ aljanna. A ne araŋ ma Kuraana caw, zama Kuraana, hunkuna iri kulu, iri manti laarabu yaŋ, amma da i n'iri no Kuraana, iri ga a caw. Wo se Kuraana wo, tira no kaŋ ga beeri, tira no kaŋ da boro n'a caw, harfu fo kulu boro gonda sufuray 10. Boro kaŋ du ga waani aaya, wala bora du ga waani sorro, sufuray zambaray no go bora se. Araŋ ma si forgay nda Kuraana cawyaŋ, araŋ ma si forgay nda Kuraana cawyaŋ. Wo no a ne nga na araŋ wasi nd'a. Wo-din banda, a ne, Annabi, araŋ ma sallama a ga, araŋ ma salaatu daŋ Annabi ga gumo. A ne, zama da boro sallama Annabi ga, filli fooyaŋ ra i ne bumbo, Irkoy ga Annabi fundo yeeti a ga, salamayaŋ kulu ga, a ma yeeti bora ga ga bana. Yaadin ga, Annabi wo, i si ba hala a fundo ga fatta, zama nduɲɲa kulu go ga salaatu daŋ a ga, i go ga sallama a ga. Yaadin ga Annabi to, i ma ciini ka a se ga farhã nda kaayaŋo. A ne, ne no nga ga kay, araŋ ma bay mo kaŋ boro kulu kaŋ hindiri ga di Annabi ciini ra, jirbi ra, to kulu cimi day no. Bora diya day no cimi. Zama a ga harram Saytaani se, Saytaani ma furo Annabi suura ra ga nga boŋ cabe boro se. Yaadin ga boro kaŋ hindiri ga di Annabi wo, a boŋ kaanu. Boro kaŋ hindiri ga di Annabi wo, cimi day no. Annabi hindiri ga diyaŋ sinda taawiili, Annabi day no ni di. A sinda i ma ne da ni di gondi, ibare no, da ni di danji, ibare no, da ni di guusu wala kusuya no, da ni di ni go bangu ra, ni furo problème. To, a'a. Annabi hindiri wo, i si a taawiili. Annabi da ni di a, nga day no ni di. Wa kookari ga soobay ga baar'a. Adamayze wo, boro kulu kaŋ ni ga ba ni fundo ra, ni ga baar'a, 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 kala kaŋ ni go ga di nd'a. To, laabudda za ni kaŋ no ni ga di a. A ne, ne no nga ga kay, nga na Irkoy ŋwaaray, Irkoy ma araŋ beerandi. Sohõ iri mo ga ne a ma ta Fatiha, Asayda Ali, Sheikh Ali, Sheikh Jamal, i ga koy ga gisi fu, insha Allah. Iri goy nongey ra, da a ta Fatiha ga ban, fondo hinne no i ga te a se a ma bisa. Iri go ga continuer iri waazo. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى وفي عليين. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا يا مولانا فيما جرت به المقادير. اللهم اجعل النبي شفيعا لنا يوم القيامة. اللهم اجعل النبي شفيعا لنا يوم القيامة. اللهم شفعه فينا. اللهم أدخلنا الجنة برفقته. اللهم أدخلنا الجنة برفقته. اللهم اجمعنا به في الجنة يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من المهتدين بهديه. اللهم اجعلنا من السارين على نهجه. اللهم اجعلنا من المقتدين بهداه. اللهم اجعلنا من المقتدين بهداه. اللهم علمنا من السنة ما جهلنا. اللهم علمنا من القرآن الكريم ما جهلنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا. اللهم اجعله نورا لنا في قبورنا. اللهم اجعله نورا لنا في قبورنا. اللهم اجعله نورا لنا في قبورنا. اللهم استرنا فوق الأرض. اللهم استرنا تحت الأرض. اللهم استرنا يوم العرض عليك. اللهم لا تفضحنا بين خلقك ولا بين يديك. اللهم لا تفضحنا بين خلقك ولا بين يديك. اللهم اغفر لموتانا وموتى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين، واجعل قبورنا وقبورهم روضة من رياض الجنة يا رب العالمين. اللهم اغفر لمن مات منا على الإسلام. اللهم اغفر لمن مات منا على الإسلام، اللهم اغفر كل من علمونا الإسلام. اللهم اغفر لكل من علمونا الإسلام. اللهم أغن فقيرنا. اللهم أغن فقيرنا. اللهم أصلح أحوالنا. اللهم اشف مريضنا. اللهم اشف مريضنا. اللهم اشف مريضنا. اللهم أصلح لنا زوجاتنا. اللهم أصلح لنا زوجاتنا. اللهم بارك لنا في أولادنا. اللهم بارك لنا في أولادنا. اللهم بارك لنا في أموالنا. اللهم بارك لنا في أموالنا. اللهم اجعل هذا البلد رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أرسل عليه السماء مدرارا. اللهم أنزل عليه السماء مدرارا، واجعل لهم جنات واجعل لهم أنهارا. اللهم اجعل لهم جنات واجعل لهم أنهارا. اللهم اجعل أهل هذا البلد ينعمون في خيرك. اللهم اجعل أهل هذا البلد ينعمون في خيرك. اللهم ارزقهم رزقا حلالا طيبا. اللهم ارزقهم رزقا حلالا طيبا. اللهم ارزقهم رزقا حلالا طيبا. اللهم أصلح أحوالهم. اللهم أصلح أحوالهم. اللهم أصلح أحوالهم. اللهم يسر لهم أمورهم. اللهم يسر لهم أمورهم. اللهم يسر لهم أمورهم. اللهم انزع المرض من أجسادهم. اللهم انزع المرض من أجسادهم. اللهم اكفنا الوباء والبلاء. اللهم اكفنا الوباء والبلاء. اللهم ابعد عنا البلاء والوباء. اللهم ابعد عنا الوباء والبلاء. اللهم اجعل هذا البلد سالما. اللهم اجعل هذا البلد سالما. اللهم اجعل مصر بلدا آمنا. اللهم اجعل مصر بلدا آمنا وسائر بلاد المسلمين، وسائر بلاد المسلمين. اللهم تقبلنا بقبولك الكريم، وعاملنا بلطفك العميم، وارحمنا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا لجأنا إليك فلا تكلنا إلى غيرك. اللهم إنا لجأنا إليك فلا تكلنا إلى غيرك. اللهم إنا لجأنا إليك فلا تكلنا إلى غيرك. اللهم ارحم ضعفنا. اللهم ارحم ضعفنا. اللهم ارحم ضعفنا. اللهم إنا لا نطيق عذاب النار فاصرفه عنا. اللهم إنا لا نطيق عذاب النار فاصرفه عنا. اللهم اصرفه عنا. اللهم أسكنا الجنان. اللهم أسكنا الجنان. اللهم أسكنا الجنان. اللهم أدخلنا الجنة بسلام. اللهم أدخلنا الجنة بسلام. اللهم اجعلنا رفقة حبيبك المصطفى. اللهم اجعلنا رفقة حبيبك المصطفى مع الصالحين والصديقين والشهداء وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Ni ma ka nango ra, sohõ no waazo ga sintin. Mana atamay, atamay, kande atamay. To, silaamey, Irkoy ba iri go ne kala iri ma susuba jingar. Yaadin ga iri ma ciino baafunandi da iri lakkaley. Da lokaci hanna wo kaŋ Irkoy n'iri no, kaŋ boro du daama ra, kaŋ boro ga ka ga ni boŋ dabari. Iri ma Irkoy saabu fa. Zama hunkuna boro yaŋ go no kaŋ ga ba ngey ma ka ne cine, Irkoy wang'a i se. Boro yaŋ go no kaŋ Irkoy n'i jarraba nda doori. Boro yaŋ go no kaŋ Irkoy n'i jarraba nda i go kambe waani ra. I ga ba ngey ma ka ne cine ga seeda. I mana du a. Yaadin ga boro kaŋ ni di ni si kambe waani ra, ni di mo ni go gaaham baani kaŋ Irkoy na ni no gaabi kaŋ ni du ga ka ga seeda neeyaŋ cine, ma Irkoy saabu. Mate kulu kaŋ mo te mo han fo, hay kulu kaŋ ga dooru, a ga ka boro mo ga afo-fo. Buuyaŋ, a ga ka iri kulu ga afo-fo. Jante, a ga ka iri kulu ga afo-fo. Boro kulu kaŋ mana bu, a mana di nga kokoro jina. Do kaŋ boro hima ga haaru, nga ga ti waati kaŋ boro furo aljanna. Boro furo no windi hanna ra kaŋ ni ga bay kaŋ mo boyaŋ si no koyne, ciini si no, zaari si no, wo-din banda handu si no, jiiri si no, zeeney si no, buuyaŋ si no. To, salanga si aljanna ra, dusi si no. Boro si ni si, ni si sungay, ni si taabi. Diabète si no, ni ga haŋ sukkar kaŋ ni ga ba. Tension si no, da ni ga ba, ni ga haŋ ciiri hari. To, noodin no farhã go. To, iri ma Irkoy saabu kaŋ hunkuna na iri cabe ciine albarkanta wo, iri nda araŋ margu, iri go ga farhã nda Annabi Muhammadu Rasulullahi ka nduɲɲa mo. Boro mana cay dira ga ce daara te koy jingaray, a gonda sufuray. Boro ma ce daara te ga koy jumma, a gonda sufuray. Boro ma ce daara te ga koy jante kom kunfa, a gonda sufuray. Boro ma ce daara te ga koy ga ni ɲayzo ziyaara, a gonda sufuray. Yaadin ga boro ma ce daara te ga ka waazu, nga mo gonda sufuray. Zama iri sintin ga ka hunkuna, iri misa, nga ga ti waazu. Waazu, Irkoy ne, Irkoy diya ne, annabi ne, ya no annabi ga ba, ya no annabi ne i ma te. Annabi sifawey neeya, araŋ di yawo kaŋ ka sohõ da, a sanney manda me, annabi sifawyaŋ no. To, annabi sifaw wo, i ga a ceeci no. Da iri mana a sifa, iri si hin ga naŋ, iri si hin ga du iri zankey ma tunu annabi baakasinayyaŋ ra. Iri na Irkoy saabu hunkuna lahadi ciini no, kaŋ ga ti lahadi no foy, wucar kambo almaaro atinni ka ga furo, wala? Suba ifo no? Atinni. Goy go no? Goy si no. Fo se no goy si no Nizer? Mawlido se. May yaŋ no si goy? Nizer kulu wala jara? Za Agadez, za Difa, kala, mate no i ga ne kuuyaŋo se? Teera nda Bilma. Za Bilma kala Teera, goy si no suba Nizer. Landi mo no. Annabi beerandiyaŋ ma ga. Annabi ka nduɲɲayaŋo ma ga. Wo sabbay se goy si no Nizer suba. Irkoy ma albarka daŋ Nizer borey ga, kaŋ yaŋ na ngey annabi ɲamma beerandi. Irkoy ma albarka daŋ Nizer borey ga, kaŋ na annabi ka nduɲɲayaŋo i na te fête. Meetarey si koy cawandi. Irkoy hinne no ga bay meetar marje kaŋ go Nizer. Loktorey si koy goy. Irkoy hinne no ga bay loktor marje kaŋ go Nizer. Meerey, I ne borey kaŋ yaŋ ga kabay te ne, i ga to 256. Meerey, ba afo si koy goy suba. Préfet ga to 36, ba afo si koy goy suba. Gouverneur ga te ahakku, ba afo si koy goy suba. Ministrey kulu, ba afo si koy goy suba. Député kulu, ba afo si koy goy suba. Nizer meeji da beeri hinza, kaŋ ga ti président assemblée, da premier ministre, da président beero, ba afo si koy goy suba. I kulu na kalma gisi, i kulu na bikka gisi, Annabi beerandiyaŋ maa ga. Annabi ka nduɲɲayaŋo maa ga. Yaadin ga cimi no kaŋ Nizero wo bora kulu alsilaama yaŋ no. Wala i ma ne i baayaŋo kulu kala kayna fooyaŋ. Wo-ne gomni no iri se, suuji no iri se. Ba wo-ne hinne a ga wasa Annabi beerandiyaŋ ra, kaŋ laabo manda me si ga goy. Goyo wo mo, alsilaamataray maa ga, alsilaamataray beerandiyaŋ maa ga, alsilaamey wane Annabi ɲaŋ maa, a maa ga, i na goy gisi Nizer. To, i g'i bana mo, i ne. Yaadin ga i ne wo kaŋ dumo se i ga ne, i si goy goy, i g'i bana. To, Irkoy ma albarka daŋ i ga. Wo-ne hinne, a ga wasa kaŋ muhimmanci no, hari beeri no, kaŋ borey farhã da Annabi ka nduɲɲayaŋo wo, a wane zaaro. Irkoy ne, "Walasawfa yu'tika rabbuka fatarda." Irkoy ne Annabi se, ay go ga ni no nooyaŋ kaŋ ga beeri gumo, kala ni ma yadda a ga. Iri ma care kuuge tafsiirey ra, aaya wo a tafsiiro. Da i ne tafsiir ga ti mate kaŋ i ga aaya fassara nda zarma sanni ga, wala ciine kulu ciina ga. Amma wo kaŋ ay ci araŋ se wo kaŋ ti Irkoy ne, Annabi, ay ga ho ga ni no nooyaŋ kaŋ kala ni ma yadda a ga. Nooyaŋo wo, alaahara no a ga te, wala nduɲɲa no a ga te? Alaahara no a ga te, zama nduɲɲa wo, a sinda haŋ kaŋ i ga Annabi no. Nduɲɲa kayna yaw fo no. Wal aakhiratu khayrun laka min al ula. Zama alaahara ra no Annabi gonda seeze beero din. Seeze beero din. Danga ni bay président assemblée, président assemblée, ni bay seeze fo boŋ no a go wala? To, président assemblée kulu kaŋ go nduɲɲa ra, day i ma ne, i ma margu nduɲɲa ra ga ne président assemblée manda me, da présidentey manda me, ngey se no i go ga daŋ bonkooni folloŋ. To, seezo din dumo, alhaali fo no go alaahara. Seezo din, Annabi ne nga ga zici kaŋ nga no ga du a. Ba sappayaŋ no iri ga te ga Annabi daŋ iri ga a dake. Zama a jama ga ba da Musa jama, a jama ga ba da Isa jama, a jama ga ba da Nuhu jama. Yaadin ga ba sappa sappa no iri ga a dake seezo boŋ. Seezo mo se no i ga ne maqaman mahmuda. Seezo batama se i ne wasila. Yaadin ga faada beero din, seeze beero din, Annabi ne, wa ŋwaaray ay se, d'ay du ga goro a boŋ, ay ga araŋ konza, araŋ kulu ga daŋ aljanna. Boro kulu kaŋ n'a ŋwaaray Annabi se, ni ga furo Annabi konza ra. Boro kulu kaŋ n'a ŋwaaray Annabi se, ni ga furo Annabi konza ra. Yaadin ga nga wo sappa kaŋ iri ga sappa ga no Annabi se, nga ga ti iri ga ŋwaaray no a se. Iri ga ŋwaaray no a se, seezo din. Yaadin ga, nangu kaŋ seezo din go, noodin no bisa a se nduɲɲa. Zama nduɲɲa ra i si du seezo din. Konzo beero, kaŋ a ga di ga boro konzo, kaŋ a ga di ga boro konzo, kaŋ a ga di ga boro konzo, kala i si du boro kulu kaŋ ne la ilaha illallah, i si du boro kulu kaŋ ne la ilaha illallah, i si du ba afolloŋ kaŋ ga cindi jahannama. I kulu Irkoy ga ne, Annabi, ay n'i no ni se. Za kaŋ i ne Muhammadu Rasulullahi, ay n'i no ni se, koy g'i daŋ aljanna. I ga kande boro fo ga kayandi Irkoy jine. Hay kulu si a kabe ŋwaari haray kala a goyo, hay kulu si a kambuwo haray kala a goyo, hay kulu si a jine kaŋ a go ga fonnay kala jahannama. I ga kand'a ga kayandi Irkoy jine. Irkoy ga ne: Ay bannya, ay bannya, ay bannya, ni te da meeray ay se, ni na goy yaamo baabandi nduɲɲa boŋ, ni na goy yaamo baabandi nduɲɲa boŋ, mana goy hanno kulu te nduɲɲa boŋ, ni goy meera ne ga gusam ya, ni mana adilay, ay ga ni daŋ jahannama. A ma ne Irkoy se: Ay wo humburu ni, man seedey kaŋ ga seeda kaŋ ay na goy yaamo kulu te kaŋ ka gusam ay jine, cicili, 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 kaŋ ga bisa Wudu tondo wo cine wo? Man no ay na haya wo te nduɲɲa? Irkoy ga ne: Kak, dangay, seede yaŋ no go ay se. Bannya ga ne Irkoy: Man ni seedey? Irkoy ga ne: Ay seedey go ni banda, ay seedey go ni banda, ay seedey go ni ga, ay seedey go ni banda. Fir, kamba ma ne: Ni na wayboro filaana di da ay, ni na wayboro filaana ham da ay, ni na nooru filaana zay da ay, ni lambandi nooru filaana da ay, ni na boro fo kar da ay, ni te ya, ni te ya, ni te ya. Kambey ma dangay. Fir, ca mo ma salaŋ. Ni koy zimma filaana do da ay, ni koy foori filaana do da ay, ni koy boîte filaana do da ay, ni koy nangu filaana nda ay, ni koy fondo kosaray da ay. Pik, meyo mo ma salaŋ. Ni ciinay, ni miimanda, ni haw boro fo ga, ni na boro fo wow, ni te ya, ni te ya. Pik, moyzey mo ma ka ga doru. Ŋaŋ, ŋaŋ, ay, ni di ay, ya-cine, ya no ni guna nda ay, ya no ni guna nda ay. Ni wangu ga ni mo kuuray daabu, g'ay daabu, ni n'ay taŋ gokka wey, ay di wayboro filaana, ay di ya-cine filaana. Moyzey mo ma ka ga di de. Pir, hanga mo ma ne: Huy, ay ma hari filaana, ay ma hari filaana, ay ma hari filaana. Ni ga jeeri day no ga hangan, ratatatatata no sanney go ga furo. Irkoy ma ne: To, ay bannya, ay taari ni ga. A ma boŋ dare, a ma ne Irkoy: Haw! Irkoy ma ne: To, ni haw? A ma ne: Oho. Irkoy ma ne: Wa boy, wa kond'a ga daŋ jahannama. Fir! Kala mo hamney ganda, moyze hamney ra, mo hamni fo ganda, ganda mo hamney ra ize folloŋ. Fir! A ma deesi ga fatta, a ma ne: He, Irkoy, ay gonda sanni. Ni no ne, boro kulu kaŋ hẽ ni humburkumay se, nga no, bora hẽ ni humburkumay se sorro folloŋ, ay ga bora din harramandi nda jahannama. Ay ga seeda ni bannya wo se, kaŋ a mundi ni humburkumay tolli ay boŋ ce fo. Yaadin ga, sohõ ni g'ay daŋ jahannama gaahamo kulu banda, ay ya day ni humburkumay mundi tolli ay boŋ. Irkoy ma ne: Kay fo neeya? To, hamniizo, ni ma ga ay ni bannya wo kulu daŋ aljanna. Wa boy, wa ye daŋ aljanna. Day malaykey ma kuuwa: Subhanu ka ga di hananay, ajaayibul ajab. Kayfi kayfi neeya mo, hamniize folloŋ, nga no bora wo yoolandi nda mundi Irkoy humburkumay mo, hamniize folloŋ na gaahamo kulu hallasi. I go ga koy ga daŋ aljanna. I go ga koy ga daŋ aljanna. Annabi ga di ga konzo, Annabi ga di ga konzo, Annabi ga di ga konzo, kala nangu kaŋ se Irkoy ma ne a se: Ay no na alkawli sambu ni se nduɲɲa ra kaŋ, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Ay no ga hoogu ni no nooyaŋ, ay ga ni no, ay ga ni no, ay ga ni no, ay ga ni no. Guna, ay na ni no alkawsara. Guna, ni no ga ciiti. Guna, ni se no ay na ciito no. Ni se no ay na alforma beero no. Ni se no ay na konzo beero no. Annabi ɲamma kulu si maana ay g'ay ŋwaaray. Ni no ga ka g'ay ŋwaaray, ay ma ciito te. Ni kamba ra no aljanna go. Boro kulu si furo aljanna kala ni. Hay kulu kaŋ ti misa kulu kaŋ go no, ni se no ay na no. Ay na ni no, ay na ni no, boro kulu kaŋ ni ga ba, boro kulu kaŋ ba ni, boro kulu kaŋ yadda ni ga, boro kulu kaŋ ni ga ba, boro kulu kaŋ bina ra cimandiyaŋ laabu gurayze folloŋ go, ay na ni no fondo ma konzo, ma daŋ aljanna. A m'i kulu daŋ aljanna. Kala Annabi ga ne: Raditu, raditu. Ay yadda, ay yadda. A wasa, a wasa. Ay n'araŋ hã da Irkoy, Irkoy afolloŋ no. Iri kulu lakkalkooniyaŋ no, iri kulu fahamanteyaŋ no. Annabi ga ne nga yadda, ɲaŋo nda baabo go jahannama. A ga farhã ga ne nga yadda, nga yadda. A ma di ga ku, a ma di ga ku, a ma di ga ku, ga di ga daŋ aljanna, ga di ga daŋ aljanna, ga di ga daŋ aljanna. Day, a ma ne nga yadda, Day i ma ne ɲaŋo nda baabo cindi. Lakkal fo no boro se wo-ne din. Irkoy ne, inna a'taynaka, annabi, ay na ni no alkawsara. Bango kaŋ se i ga ne alkawsara. A gullayzey ga saba nda beena handarey cine. Baayaŋ do haray, haro ga kwaaray da wa a ga kaanu nda yu. Da ni haŋ a ga beeri folloŋ, ni ga te jiiri 40, ni si te hari laami. Annabi ɲamma kulu no mana du a. Annabi wane no. Da ni si baara, ni si to a bango do. Da ni si baara, ni si koy a bango do. Irkoy ne, wa rafa'na laka zikraka, ay na ni maayo sambu ay maayey kulu banda. Annabi sinda kala maa 201. A gonda maayaŋ kaŋ iri si bay kala Irkoy. Boro kulu si no kaŋ Irkoy ze da bora aloomaro annabi ɲammey ra kala annabi, la amaruka. Ay ze da ni aloomaro, annabi Muhammadu Rasulullah. Boro fo no wow ga ne a sinda faami, Irkoy ne, inna shani'aka huwal abtar. Ne boro din nga ga ti banda pato, zama za nduɲɲay na banda pati, alaahara mo boro kulu si a bay. Irkoy ne, subhanallazi asra bi abdihi. Nga Irkoy, nga hanan, nga kaŋ hanan da nga bannya. Ne, i ga hala boro ka Ɲamay, boro kaŋ ka Ɲamay kulu a furo kapitaalo ra. Yaadin no hala ga ka sohõ, da boro ka Ɲamay, hay kulu kaŋ go Ɲamay, nga no ni ga di. Lakkal si yadda i ma ne annabi i hanna nda ciini Makka ga koy Kudus. Day ni ma ye ga koy beene koyyaŋo yaŋ kar koyne. Zama nango din kaŋ i tun nda ciino ra, ciini fallanka ra ga ye ga kand'a batama din ra. Hunkuna beene wo, heure 2 no a ga dira, wala heure 2 nda jare. Yaadin ga, manti nangu faala no. Irkoy binde a ne, subhanallazi asra bi abdihi. Asra nga no ga ti ciini diraw. Ha? Naam. Yaadin ga ni di, za ni yadda nda kaŋ annabi wo bumbo din ga gaahamo, da biya no, i ga biya dake buraaki boŋ, i ga a dake bari boŋ. Da hindiri no, i ga hindiri dake a boŋ. Yaadin ga bumbo gaahamo day no i dake buraako boŋ. Zama Jibril wo fatayaŋ no a se kaŋ ga deesi. Yaadin ga bariyo mo gonda fata kaŋ ga deesi. Bariyo zuru a deedandi boŋ no Jibril go g'i gana, kaŋ ga naŋ a ma waasu konda annabi. No-din nango kaŋ i ga ba a ma koy beene. To, sohõ, no-din, ba iri ra afo kulu kaŋ go no, pat, iri ra boro kulu, ay da araŋ, boro kulu kaŋ go no, boro kambu wo haray, boro kambu wo haray jasa, wala hã, a cire, noodin no gonda porto kaŋ Saytaani ga furo, noodin no porto go no. Noodin no hamni funay ra gonda nangu fo kaŋ, nangu kulu no Saytan si hin ga furo boro gaahamo ra kala noodin. Noodin mo bina no a ga attaquer, za a koy jine no a ga to binayzo do. Wo-din no i daabu, annabi wano, wo-din i na tampon daŋ ga daabu. Annabi wano, i na porto din daabu, Saytan si furo noodin. To, iri ra may no du i na nga wano daabu? To, kaŋ i na annabi wano daabu, Saytan si furo noodin, nga tampoŋo din kaŋ go a kambu wo jasa do haray. Manti yaamo se no doŋ, da hay fo no, doŋ kabu ŋwaari no i ga a daŋ. Kaŋ i na daŋ noodin din, funa din no i daabu, nangu kaŋ Saytan ga furo din, noodin no i daabu. Wo-din se i na tampoŋo din daŋ noodin. Saytan si hin ga bisa tampoŋo din ga. To, beeney mo gonda nangu kaŋ malaayikey ga zumbu nd'a. Labudda kala nango din no ga dogon i ma du ga zumbu. Hawey wo kaŋ iri si di, hawey wo gonda awyaŋ kaŋ da i na care kubay, ngey no ga te alma hawo din kaŋ ni ga di, da i na care kubay, i si kaanu care se. I ga haw laala din tunandi kaŋ ni ga di a ga cilili kala beene kaŋ ga miila hala ganji no din. Hawyaŋ day no na care kubay kaŋ si ma care kaani. Hawyaŋ go no kaŋ da i na care kubay, labudda i ma te hari. Da i na care kubay, haw dunga nda haw yeena, da i na care kubay, doole kala i ma te hari. To, hawyaŋ, haw no go beene, haw hiiri-hiiri yaŋ no go beena wo ra. To, hawey din kaŋ ga care kubay din, nango, porto, funa, nango kaŋ i ga hin ga ziji, nga no go Baytul Mukaddas ga boŋ beene. Wo-din se no, da Irkoy ba, nga ma konda beene, kaŋ adamayze no, gaahamance no. Doŋ direct no da a ga a sambu ga konda beene me. Direct Makka ga a sambu, amma kala i dira nd'a jina, haŋ kaŋ ga to kilo 2000 cine. I to nd'a Kudusi, waato no i ziji ga konda beene. Noodin no fonda go kaŋ gaahamance wo, a ga te a se dogonay ga konda beene. Mata kaŋ misa te nd'a no. To, wo-ne, annabi Muhammadu Rasulullah hinne no du a. Iri na araŋ fongandi mo, hana kaŋ Jibril go ga konda, a gaahamo da nga gaahamo day, annabitaray gaahamo day, a gaahamanca day kaŋ kuri go a ra din day. Nga no Jibril ne a ma zumbu, a zumbu, a ne a ma jingar noodin, saajo ra. A jingar, a ne, man no neewo? A ne, haŋ kaŋ se ne ni ma jingar nango wo, batama albarkante no batama wo. Batama wo ra no Maryam na annabi Isa hay. I ga ne nango se Baytu Lahmi. I ga ne nango se Baytu Lahmi. A jingar nga ga no a bisa. Kilaafa kulu si no mo, annabi darza, annabi muujiza, annabi karaama, a beeri ga to nangu kaŋ Irkoy na diiwey manda me aloomar daŋ i ga pat. Annabi Musa kaŋ a si bay, a di a. Annabi Nuhu kaŋ a si bay, a di a. Annabi Zakariya kaŋ a si bay, a di a. Annabi Isa kaŋ a si bay, i kulu no a di pat. Irkoy kande i kulu ga margu. I te safu. Ay si, safu hinka wala safu hinza, i safu. Zama ngey boro 313 no. Yaani ga laabudda safey ga, i te safu hinza. Sohõ kaŋ i safu, Irkoy ne a ma furo g'i jingarandi. A furo i jine ga te limam, a n'i jingarandi raka hinka. Jingar laami no i ga. Jingar laami no i ga. I ne i ma boŋ duma annabi se, i ma sujuda banda, i ma te raka hinka banda. A n'i jingarandi, a sujudu nd'ey raka hinka. I ban, i ne boro kulu ma ye nga nango ra, boro kulu ye ti nga nango ra. Ba wo-ne hinne mana wasa annabi se muujiza. Irkoy ne, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Nga koyo anneema kaŋ a daŋ ni ga, nga Irkoy nga anneema kaŋ a daŋ ni ga, ma cabe borey se. Maana, ma faakaaray nd'a ga cabe borey se kaŋ wallahi Irkoy na ni no anneema. Wallahi Irkoy na ni no anneema. Wallahi Irkoy na ni no anneema. Alhamdulillahi. Da ni saabu, Irkoy ga tonton ni se. Boro kaŋ saabu, kulu Irkoy ga tonton a se. Boro kaŋ saabu, kulu Irkoy ga tonton a se. Yaadin ga, manti bolsay no, manti foomay no, anneema kaŋ Irkoy daŋ boro ga, boro ma faakaaray ga ne Irkoy n'ay no anneema filaana, alhamdulillahi. Qul bi fadlillah, da Irkoy baga carawo no ni ma ne da, wa bi rahmatihi, da Irkoy suujo, fa bi zalika falyafrahu. Irkoy ne iri ma farhã nda Irkoy suujo. Iri ma farhã nda Kuraana. Iri ma farhã nda bora kaŋ kande Kuraana. Iri ma farhã nda bora kaŋ se i na Kuraana zumandi. Iri ma farhã nda alsilaamataray. Iri ma farhã nda hayey wo. Hayey kulu fondo go no kaŋ ga naŋ iri ma farhã nd'ey. Yaadin ga cimi no, hunkuna, hala i n'iri no fondo, iri ma farhã nda alsilaamataray. Yaadin ga, i ne iri ma farhã nda Annabi. Da i ne iri ma farhã nda Alkur'aana, yaadin ga i ne iri ma farhã nda Annabi. Zama nga se no Alkur'aana zumbu. Huwa khayrun mimma yajma'un. Iri ma farhã nda Annabi, iri ma farhã nda Kur'aana, iri ma farhã nda alsilaamataray. Nga no bisa iri se arzaka kulu kaŋ iri margu nduɲɲa ra. Danga boro ma farhã hunkuna cine, da kaŋ Irkoy n'iri no Annabi. Boro ma farhã da kaŋ na te Annabi al'umma. Boro ma farhã da kaŋ na te Annabi tommante. Boro ma farhã kaŋ ni di wo te Annabi Muhammadu Rasulullahi. A bisa hay kulu kaŋ ni margu nduɲɲa ra. A bisa un coup KO, a bisa haray ban, a bisa V8, a bisa moto, a bisa telem, a bisa jirgi, a bisa hay kulu, a bisa avion, a bisa hay kulu kaŋ ni ga may, a bisa wura banque, a bisa milliard, hay kulu no a bisa. Ma farhã hinne da ifo, da kaŋ Irkoy na ni te Annabi Muhammadu Rasulullahi tommante, da mo kaŋ ni di wo te Muhammadu Rasulullahi. Ma farhã nda wo-ne, a bisa hay kulu kaŋ ni ga margu nduɲɲa ra. Hay kulu kaŋ ni ga margu nduɲɲa ra, a bisa. Annabi Muhammadu Rasulullah. Da manti nga, iri si to nangu kaŋ iri ga ba. Iri si to nangu kaŋ iri ga ba. Zama da i na ay hã, da i na ni hã, ifo no bisa hay kulu adamayze se, kulu aljanna no iri ga ne. To, hay fo go no kaŋ bisa aljanna? Haya kaŋ bisa aljanna, nga no ga ti ru'yatul kubra, wala i ma ne ru'yatul uzma. Nga no bisa aljanna. I ga aljanna izey daŋ ngey aljanna ra, aljanna izey ga furo ngey aljanna ra, aljanna izey kulu i kokora. Nga no ga du nduɲɲa cine 11. Nga no ga du nduɲɲa cine 11. Etaazey, i si kabu ga ban. Hari yeeno, a si kabu ga ban. Hari yeeno, a si kabu ga ban. Yu hari, a si kabu ga ban. Baji, a si kabu ga ban. Wa, a si kabu ga ban. Aljanna ra. Wira, a si kabu ga ban. Jaama, a si kabu ga ban. Hayey kulu si kabu ga ban aljanna ra. Wira si kabu ga ban aljanna ra. Hay kulu kaŋ day adamayze ga boonu, kulu go aljanna ra, afo fo, fo kala ganda. Aljanna izey ga ne, ifo no kaaniyo wo kaŋ kala boro ma ba ga bu a se wo? Ifo no kaaniyo wo kaŋ kala boro ma ceeci ga deesi a ma ga wo? Ifo no kaaniyo wo kaŋ buuyaŋ si no, jante si no, joote si no, miila si no, munaficitaray si no, konnaamay si no, alaasiray si no? Boro go day boro hanno, boro yurto, boro ɲaalante. Da ni na ni boŋ guna, ni wane, ifo no i ga ne a se, wande ganda ra, kulu ni ga di ni boŋ. Da ni wande mo na nga boŋ guna ni ganda ra, kulu a ga di nga boŋ ɲaalayaŋ se. Ifo no kaaniyo wo? Kaani fo go wo-ne banda, i ga ne kaani fo go a banda ya. Kaani fo no? I ga ne aljanna izo se, ni bay ga di Irkoy mo da mo? A ga ne, wo-din nga mana di a, nga ma day no annabi go ga ne, annabi go ga ci. I ga ne aljanna izo filaana se, araŋ mo bay ga di Irkoy? Ga ne nga mana bay ga di a. To, Irkoy ne wo soola, nga go ga ka ga nga boŋ cabe araŋ se. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ni ga ma farhã fo da durɲa fo, da durɲa tunu fo kaŋ doŋ da nduɲɲa no, nduɲɲa kulu no ga tunu aljanna izey farhã se. Irkoy ma ka ma nga boŋ cabe i se. Da Irkoy na nga boŋ cabe i se, i ga di ga ma kaani, i ga di ga ma kaani, i ga di ga ma kaani. Boro kulu si no kaŋ go aljanna ra, kala a ma dirɲan aljanna kaŋ ra nga go. Sam, sam, sam no a ga dirɲan aljanna. I si mo ka Irkoy ga abadan, abadan, abadan. Hey, lokaco ma to boro kulu si dira, lokaco ma to boro kulu si miiri. Kala rido bambata ize fo kaŋ ga ti jajabu beero kaŋ i ka kaŋ naŋ i di Irkoy. Kala i ma jajabo din daŋ huup. Nga no i boro kulu ma ne, to, Kala i biney ma sara, sanga day anneema, i dirɲa bumbo, hala aljanna wo anneema no. Aljanna kaani. Da boro ga ŋwaaray, ma ŋwaaray aljanna. Hala day boro ga ŋwaaray, kulu ma ŋwaaray aljanna. Zarma sanni ga iri ga ne arzanna. Iri ne arzanna, araŋ kulu ga bay kaŋ aljanna ga no dumo. Yaadin no hala ga ka sohõ. Jingaray wo kaŋ iri ga ci. Zarma sanni ga da ni na maana. Iri mana du maayo, zama jingaryaŋ fo se no i ne jingaryaŋ. Jingaryaŋ jama se no i ne jingaray. Amma iri wo da iri ne jingaray Zarma sanni ga kulu fuwo kaŋ ra i ga jingar ga no iri go. To, i ma maa ci hari se, kaŋ maayo kaŋ i daŋ a ga a ma goro a gaayaŋo. A si te daliili, i ma a sambu ga daŋ daliili ra ga ne i ma daliili kar nd'a. Nga ga ti mawlidu wo, manti hay taji boŋ no, manti hay taji no go iri kambe ra. Mawlidu wo, maa no kaŋ i daŋ marga ga. A maana bumbo da ni na maana, nga no ga ti jiiri bareyaŋ wane jingaro. A maana nooya, jiiri bareyaŋ wane jingaro, kaŋ se annasaarey ga ne anniversaire, wala ifo no i ga ne. To, anniversaire, to, wo-ne se i ne mawlid. Danga anniversaire, danga da bora to jiiri fo, wo-din se i ne anniversaire. Danga mate kaŋ Annabi ga meehaw, a tinna han kaŋ i n'a hã, a ne han din han no nga hay. Nga wo samaine kulu no a ga te nga boŋ se anniversaire. Samaine kulu. Annabi wo samaine kulu no a ga te nga boŋ se anniversaire. Zama a ga meehaw no. Meehaw mo nga no ti ibaadey kulu i doora. Zama hay kulu kaŋ i ga Irkoy gana nd'a no, iri bay, i bay ga te tooru se kala meehaw. Hay kulu mo, i hajji tooru se, i zakka ka tooru se, i sujudu tooru se, i wi tooru se, i jingar tooru se. Hay kulu kaŋ i ga te no i na te tooru se, kala meehaw hinne. Nga wo tooru kayna nda a ma du a. Zama da a ne i ma te nga se, a si ni gana koy dusso ra, ni ga ni hã hari kala ni gunda ma to lim, a si bay mo. Irkoy hinne se no i ga a te. A si bay abadan, a si bay, a si bay. To, wo-din se no, maa no kaŋ borey daŋ mawlido ga, a maana bumbo nga no ga ti anniversaire, danga jiiri ka jiiri, marga kaŋ i ga te Annabi ka nduɲɲaŋo se ga farhã nda Annabi ka nduɲɲaŋo. Bora kaŋ bisa taka haray manda me nga no ga ti Annabi Muhammadu Rasulullah. Irkoy na laabo kulu te a se jingaray. Irkoy na laabo kulu te a se hananyaŋ hari. Irkoy na ganiima halalandi a se. Irkoy n'a no darapo kaŋ se i ne Liwa Alhamdu. Irkoy n'a no bango kaŋ se i ne Alkawsara. Irkoy n'a no konzo beero. A banda bora kaŋ bisa nduɲɲa kulu ti Ibrahim. Ibrahim banda Annabi Musa. Waato Nuhu, waato Isa. Waato diiwey, waato annabi ɲammey. Waato malaayikey. Malaayikey mo Jibrila, nga no ga jin, day Minkayila, day Israfil, day Izrayil. Waato malaayikey kaŋ cindi. Waato Abubakar Siddiqa nda Umar nda Usman nda Aliyu nda boro iddo kaŋ i n'i farhandi nda aljanna, za i go nduɲɲa, kaŋ ti Saadu nda Sa'idu nda Abdurrahman bun Awf. Abdurrahman bun Awf ɲa, da Usman bun As ɲa. Ngey ga ti sage-femme hinka kaŋ na Annabi kubay. Mate no i ga ne, za sage-femme wane mana ka, gynécologue wane yaŋ dumo. Wala ifo no i ga ne? Oh, matrone. Za kawye gonda me. Za gayyaŋ kawye gonda. Kaŋ za hayyaŋ go ga te, i ga zuru ga koy ga i ce. Ngey no ga, i gay goyo ra, i ga bay mate kaŋ i ga bora ga da kaŋ ga naŋ hayyaŋo ma dogon. To, Makka kwaara ra wayboro hinka din, Abdurrahman bun Awf ɲa. Abdurrahman bun Awf ɲa, da Usman bun As ɲa. Ngey ga ti matrone hinka. Ngey no koy Annabi kubay. I seeda kaŋ ngey mana bay ga di kaari fo kaŋ ngey bay ga di, ngey mana bay ga di kaaro dimo ba ce fo nduɲɲa ra. Annuuru fo kaŋ ngey di, ngey mana bay ga di a ba ce fo nduɲɲa ra. Annabi ka nduɲɲaŋo hane, alfazaro kaŋ ra a ga ka, mate kaŋ borey ga ka ba windi no, malaayikey go ga ɲaŋo fuwo windi. Kaŋ a ka, boro hinka kaŋ n'a ta, nangu kaŋ haya kayfandi, Annabi ka nduɲɲa ra fuumu si no. Fuumu kuuko din kaŋ ga ka boro banda si no. Fuuma si no. A ka, fuuma go mate kaŋ day hunkuna jiiri 40 ize fuumu go cine. Borey din kaŋ se i ga ne matroney din, i mana fuuma dumbu. Kayfo kaŋ kayfi nd'a kulu koyne kaŋ da boro na ci ni baaba se, ni na ni baaba wow, Annabi wo a sinda, nga wo ka nduɲɲa ra daŋ bongante. To, ifo no hanan da wo-ne yaŋ? Hambagar da nduɲɲa ra leebu hinka go no i ma boro hayyaŋ deede, wala i ma boro baaba hayyaŋ deede, boro bumbo wo ga hin ga ci ni boŋ se, mais ni si hin ga ci dottijo se. Amma kaŋ wo-ne sifaw no se, kaŋ gomni no se, kaŋ suuji no se, kaŋ a cine mana te se, da i na deede Annabi wo se kulu kayfi kayfi no. May no bay ga hay kaŋ i mana fuuma dumbu? Waato borey kaŋ bisa nduɲɲa ra, borey kulu kaŋ cindi ga ti Badar borey. Waato borey kaŋ sappe Annabi se tuuro cire. Waato sahaabey kaŋ cindi. Waato Annabi al'umma. Kala iri ga bay kaŋ wayborey ra Maryam no bisa wayborey kulu day Fatima, da Khadija, da Aisha. Annabi Muhammadu Rasulullah. A misa ga kayfandi. Susuba kaŋ ra a ga te ga si, a ka nduɲɲa, heure din dumo no a ye. Zaaro kaŋ ra a ka nduɲɲa, zaaro din ra no a ye. Hando kaŋ ra a ka nduɲɲa, hando din ra no a ye. Hando din ra no a ye, zaaro din ra no a ye, lokaco din ra no a ye koy. A tinna hane, mate kaŋ day heure wo-ne go no, heure wo-din dumo day, alfazaro ra, wala i ma ne susuba ra, wayna ga ba ga fatta din, heure wo-din day no a ye ga ye. Zama a na susuba kaŋ ra a ga te ga si, a na borey jingarandi nda susuba. Adduwa sayante. Adduwa sayante din dumo no a ka. A tinno hane. Amma hana din kaŋ Jibril ka, Jibril ka a do, a na Jibril bay. Nga nda Jibril faakaaray, Jibril dirawo banda, i n'a hã haŋ kaŋ no a go ga ciinay, ciinay ga ci. Zama waati kulu kaŋ abadan da ni go Annabi jarga, da wahayi go ga zumbu ni wane sama ra, Irkoy misimante faala. Ba Irkoy koddor ni ma maa Jibril jinda, ni ga maa londi hẽeni, wala ni ma maa yu hẽeni, wala ni ma maa hẽeni sanni fo kaŋ manti adamayze sanni. Amma Annabi wo ga bay kaŋ cawyaŋ no. Zanka baaba, nga no ga bay haŋ kaŋ ga izo ne, da a ne ba, ma ba, a ga ne, a ga bay kaŋ baaba no a ne, bonbon mo, a ga bay kaŋ bonbon no a ne. To, nga wo, nga no ga bay wo kaŋ Jibril ga ci. Amma waato kaŋ Jibril dira, kulu i n'a hã, ifo no Jibril ne? A ne nga n'a hã hala, est-ce que a ga zumbu, nga, da nga wangu dira nduɲɲa wo ra? Jibril, ni ga zumbu koyne? A ne nga ga zumbu ya. A ne nga ga zumbu haŋ kaŋ ga to sorro 10 cine, amma sorro 10 din banda no nga si bay hala nga mo nga ga te nduɲɲa muraadu koyne. A ne ifo no a ga zumbu ga te? A ne, da Annabi dira, kulu Irkoy ga ne nga ma zumbu ga laabo albarka sambu. A ne Annabi dirawo banda, Irkoy ga ne nga ma adilay sambu ga ka bonkooney ga. Kaŋ day bonkooni nda adilay ba ni ma kani a ma foy din. Adilay day ma si kaanu bonkooni se da i na dirandi. A day Jibril na ni sambu. Bonkooni, ba ni ga ba ni ma adilay, ni si adilay. A ne a ga zumbu, a ma a sambu. A ne ihinzanta nga ga zumbu, nga ma baakasinay sambu ka borey da care game ra. Adamayzey si ba care koyne. A ne itaacanta nga ga zumbu ga care konzayaŋ ka ɲa-ka-fo-siney da ɲa-ka-fo-siney game. I si care konza koyne. Ni du arzaka, ni du million, ni gonda un kukawo, ni gonda wo kaŋ ifo no i ga ne a se, baase, baase yaŋ. Ni kontey gonda nooru. Ni gonda ni du seero da i diya, a ga hima beeje hari. Ni ga bay mo da ni bu, ni wayme si ni tubu, nin da ɲa fo baaba fo. Ni beere si ni tubu, nin da ɲa fo baaba fo. Ni kayne si ni tubu, nin da ɲa fo baaba fo. Mayyaŋ se no ni kayney wo si ni tubu? Mayyaŋ se no ni beerey wo si ni tubu? Mayyaŋ se no ni waymey wo si ni tubu? Mayyaŋ se no ni wane baaba kayney si ni tubu? Ni izey kaŋ ni du da ni wande maa ga. Za boro du ize alboro nda wayboro, kayne nda beere si boro tubu koyne. A wayme no, a wayboro no, a alboro no. Baani, du haŋ kaŋ ni te i se za ni ga funa. I no za ni ga funa. Boro kulu cimandiyaŋo, i ma si a no a se, i ma si a tabbatandi a se, i ma si a daŋ a ga, i ma si a kole a ga, i ma si a cimandiyaŋo no a se, da manti a hima a ma bara nda wasi no kaŋ go a se, kaŋ sohõ da i n'a hã, a ga ne, wallahi nga gonda wasi, kaŋ da nga bu, nga ne i ma nga wayme nooya, i ma nga arme nooya, i ma nga beere nooya, i ma filaana nooya, waso din go nga se tirga ga gisi sohõ da a go no. Da nga du anneema ga tonton ne da yeesi, nga ma wo-din tooru, nga ma te itaji. Bora kaŋ ga ne i ma no da nga bu, i m'a no windi fo, sohõ nga gonda windi 50, i m'a no ihinka. Bora kaŋ ga ne da nga bu, i m'a no million fo, sohõ i m'a no ihinka. Kala day da a du wo kaŋ beeri, a ma ye ga tonton a ga, amma tira din go gisante. Boro mana cimandi nda Irkoy, da Irkoy diya, ni ma bu cimandiyaŋ boŋ, da manti haya din dimo go ni se gisante no. Manti a go ni se gisante no. Alfa, hayey ga ba kaŋ iri hima ga ka ga di, ga care di i ma te. Ga fay da kosongu boobo nda care fansi-fansiniyaŋ boobo, iri ma moora. Hayey ga ba kaŋ go iri jine. Sohõ da, za jiiro bare no i ga yenando nooro ka meeri. Boro si a ganji mo. I si ga ka. A si kaari ma koy wo-din ganji. I ga te. To ba i si a te, i ga ka ya. Baani. Araŋ ga la ilaha illallah, araŋ ga ashhadu anna Muhammadan rasulullah, i ga ye ga bi nooru ka, i ga yenandi nooru ka laabo ra. I si bay no me, nga wo bilza no me, i si bay no me. Hunkuna, boro kulu kaŋ go zimmataray ra, a go, ifo no i ga ne a se, saytaaney banda. Nga wo, i go ga a no gaabi me, zama i go ga bilza ka a se. Amma wallahi bumbo ga ba kokor hanney. Da gooje kari no, kokor hanney no a ga ba. Da gaasu kari no, kokor hanney no a ga ba. Da zimma no, kokor hanney no a ga ba. Boro kulu si ba nga ma bu haya din ra, boro kulu si ba nga ma bu. Nizer wo-din manti boŋ futu no bora te, wallahi bora si bu kokor meeray ra. Kala day bora te boŋ futu. A ga maaya. A ga maaya. Sohõ da, da ni ne da ga koy Maroc, yeenandi si no. Da ni bare Libye, yeenandi si no. Da ni ban Tunisie, yeenandi si no. Da ni koy Misira, yeenandi si no. I si hã alsilaamataray laabey ya ra. Yaadin ga ni di, kosongo kulu kaŋ ra iri go, iri mana hanan ga ban bo. Caaca mo go no. A si bu. Caaca si bu. To. Bifo iri koy waazu gam kale, i ne ngey na Irkoy saabu, baara si ngey kwaara ra. Baara si gam kale kwaara ra. Yaadin no i ci fa. A go gam kale izey jinde, ngey no ci. Baara si no. To, ya-cine no alsilaamataray ga furo nd'a. Ya-cine no alsilaamataray ga furo nd'a. To, noodin mo no ti fuumey do. Amma hunkuna wo bumbey no, taalibey bumbo no ka Irkoy waazu. I ne ngey na Irkoy saabu hunkuna ngey Gamkal kwaara ra, baara ba afo si no. To, yaadin ga ni di, i go ga, alsilaamtara go ga koy day no-ya. Zama hari wo, da manti boro bumbo no baara ni boŋ se. Da manti mo windi koyey izey, da manti mo windi koyey izey, ngey ti kwaara koyey. Hunkuna nooru kooni milliardaire kaŋ ban ga te jiiri 50 wo gaddiɲe day no. Hari boobo go no kaŋ yaŋ borey hima i ma soobay ga gisi ga hanse. Zama kokor hanney wo, wallahi boro kulu si du a kala boro kaŋ ga humburu Irkoy. Kokor hanney si kala borey se kaŋ yaŋ ga humburu Irkoy. Ngey no ga du kokor hanney. Araŋ di taabo kulu kaŋ ra iri go. Araŋ di gurzuga kulu kaŋ ra iri go. Araŋ di jingar ga tuno kulu kaŋ ra iri go. Araŋ di meehaw ga haray kulu kaŋ ra iri go. Hari folloŋ no boro go ga ceeci. Han kaŋ ni ga koy Irkoy do, ni ma koy Irkoy do da imaanitaray. Hala ni mana du wo-ne, ni goyo kulu kaŋ ni te nduɲɲa ra ka zéro. Zéro. Alfa, boroyaŋ go no hala i ga koy, hinjey bumbo no ga kanji, i si salaŋ. Boroyaŋ go no hala i ga koy, kambey bumbo si hin ga ba deedandi. Boroyaŋ go no hala i ga koy, i ga te semaine fo-fo, i si boro bay. Amma Irkoy wo, wo kaŋ boŋ ni kuppe din, a boŋ no a ga ni tunandi. To, boro ma ŋwaaray ni kokora ma boori. Jibril ne nga ga zumbu, nga ga suuru sambu ga ka alfukaarey ga. Suuru. Alfukaaru day no si hin suuru. Suuru wo day no Irkoy mana no. Waati kulu kaŋ Jibril na sambu. Amma waati din, ni ga di boroyaŋ kaŋ i ga haray jirbi hinka, wallahi da ni diyey, i si ni ŋwaaray, i si cabe ni se mo kaŋ ngey ga ba hay fo ni ga. Iddanta ne nga ga zumbu ga haawu beerey sambu ga ka wayborey ga. Han kulu kaŋ hane nga na haawu beerey sambu nduɲɲa ra, wayborey boŋ. Wayboro si ye ga haawu bay koyne nduɲɲa ra. Sohõ ni no ga zuru a se, manti ngey no ga haawu bay fa, ni no ga zuru ni ma yana. Iri gay jiiri 30 fooyaŋ ne batama wo ra iri ne, Irkoy diya ne, han fo ga te, zaban fo ga te, lokaci fo ga te. Da ni ga ba ni ma bu da ni addiina, ni si bu da gallu ra, kala day da ni na ni taamey ka ga zuru kwaara ni baaba farey ra ga bu kawye. Neewo kay, da ni ne ni ga bu da addiina, kulu a ga gaabu da cat. Wayborey si ta. Ay na araŋ hã da Irkoy. Iri nda araŋ no ne Bukoci. Iri nda araŋ no tun ne Bukoci. Iri nda araŋ no ne Bukoci. Haya, ifo no i ga ne a se, hargo haŋ, iri na a yeeno haŋ, iri na dunga haŋ, iri na haya kusa haŋ, iri na hay kulu haŋ. Za fondey wo, ba afo mana te goudron. Iri nda araŋ no ne. To, da i ne Bukoci mo, i ne Ɲamay. Waato din, boro kulu kaŋ di wayhiiji, ni ga di wayhiiji, a ga zaara fo, kaŋ zaara din no ga cabe kaŋ wande waani no, boro ma boŋ moora. Kaŋ se i ga ne aladam. Za ni di a, han din mo ni ga bay kaŋ nango kaŋ go ga zaara kar, gam kala fo, saajo no hayo wo ra. Mate no i ga ne nango se? Nin taksi. Waato yaadin no i ga ci a se. Waato din nga hinne no ga kar zaara iri se. Zaara ga caada, karyaŋo ga dooru, hala a ga ka taray a ga dooru, da caata ma fatta i ma koy ga day. Amma kulu da ni ga di waybora, a ga hawa fo ganda, zaara hinza, madalla. To, da a na haw, za ni to ga di a, ni ga bay kaŋ wallahi wayne wo, wande waani no. Wandiyey, ay ga miila kaŋ dottijey kaŋ go no kulu na darza gar, kaŋ han fooyaŋ da fu hannayze ga gaabu, da boro ga ba ni ize aro se, boro fo ize way kaŋ fu hannayze no, kala ni ma di a se za a gonda jiiri 6 wala 7. I ga silli fo daŋ jinda ga kaŋ se i ga ne darza, kaŋ ga naŋ boro fo ma si ka, ka ko ma ye koyne, a ban day no a gonda koy. Hala a ga to nangu kaŋ a ma to hiijay. Waybora wo da a hiiji, za i ne wayhiiji no, a ga nga zaara haw, kaŋ ga naŋ i ma bay kaŋ wallahi wayhiiji no. Bandi kulu kaŋ di a ga boŋ moora, zama a ga bay kaŋ wande waani no. Ay ba annasaarey kaŋ ga dira koonu, i gonda korbay kaŋ ga cabe kaŋ wande koy no. Kaŋ ga cabe kaŋ wande koy no. To, iri ma zabana din guna, kaŋ ni ga wandi bay. Wandiyey ngey no si da alaadaama. I ga ngey taayerey taayaŋey te, i ma hay kulu te. Za ni di a ga bay kaŋ wandi jargay no ga. I no mo, wo-din no za ni di a, ba kaŋ se boŋ si no. Amma ya-din ga alaadaama wo te kaŋ iri alaada ra, iri ga bay kaŋ wo-ne, wayhi jargay no go. To, hunkuna day iri mana ne. Za boro go kaŋ i ga te, i ma a kankamandi, i ma zaara haw. I ma kwaayo te, i ma a go za ta ɲalle no. Ya, da ɲalle. An to da ɲalle. Ya da ɲalle. Wani ko da ɲalle. Sûreté. Taray wane a go no. A mana pati day wane. Hay kaŋ i ne waajibi no, a ga fo da wo kaŋ i ne way sunna no, wala wo kaŋ i ne mustahabu no. Sutura wo waajibi no. Yaadin ga a ga waajibi wayborey ma ngey boŋ sutura. Wo-ne ga no i annabi. Wo-ne ga no i ibaadey ga boori. Wo-ne ga no Irkoy ga i ibaadey ta. Ba day i na haawu beerey sambu ga i ga day. Sutura ya ga day go no, i ga du i hanno fo-fo, i ga du boro yaŋ kaŋ Irkoy ga i no imaanitaray. Kaŋ imaanitaray din ga ba wo-din ma salaŋ a boŋ. Manti a kulu no i ga salaŋ. Alwaati cindi kaŋ i wane imaanitara ga cindi. Jibril ne nga ga zumbu nga ga boŋ kuray sambu ga ga. Borey ne, Annabi na boŋ kura no sambu. Bora beeray kaŋ a ga di, a ga te hari kaŋ a mana. Yaadin ga beera kulu kaŋ a mana te, a ga te. Iri Jibril na wo-din sambu. Yaadin ga zama ne wo, i kulu i lokacey ra no. A ne yadda ga nga ga Kuraana sambu, kaŋ ga ti Kuraana albarka, a ma ci ga takarda hinne borey se. Amma i ga goy da yaŋo, nga sambu ga dira. I wo ga ne nga ga imaanitaray sambu. Da nga na imaanitaray sambu, Kuraana si ci ga nduɲɲa boŋ koy. Kala za gumo ga kar, zamba ga kar, zamba kala care alaasiray. Kala haŋ kaŋ i si ci bora jine, da a dira i ma a ciya. Koonu no ga te nduɲɲa boŋ. Irkoy ma iri faaba. Amma hayey wo mana daame. Bay nangu kaŋ no go ga furo. A ga hin ga te kaŋ ni ma du ga furo neesi gay fonda. Gay fonda nga no ga ci alaahara nangu kaŋ i ga goy hanna nda goy laala neesi. Zama da boro mana goy wo, boro yaŋ go no kaŋ Irkoy ne nga si salaŋ nd'ey no sam. Sam, manti i ga boro yaŋ di kaŋ i ga ne i sinda ciiti. To, wo-din dumo, boro yaŋ go no kaŋ Irkoy ga ne i sinda ba ciiti, nga si ba salaŋ nd'ey. Nga si ba salaŋ nd'ey. Boro kaŋ ga kay, ni goy laala, i na neesi, a ga to za ne kala tibi beeri cine. Tondi bambata ize fo, a go sikayna beeri fo me fo. Goy hanna, a si bisa ba, hayo, fari ga ne a se, hayo, fu ize fo cine. Décembre salon. Goy hanna din mo koyne, i ye ga ne koyne ni na boro fo tonje, ni na boro fo ciinay. Kulu i ne to, yaadin ga haŋ kaŋ ga ban si no. Ni buuru garaw waani, i ne i ma ka goy hanna din ra ga bana. I ka i na goy, i n'i ban ga ban. Hay kulu mana cindi, sikeelo ra a go fiw. I ne, hey, garaw kooney mana ban. I ne, to, i ma ka ga tonton a se a goy meeray. Wa ta borey na goy meeray ga tonton a wano ga. Irkoy wo do haŋ kaŋ ga ban si jaŋ fa. I hanna no i ga ta ga no, da a si no i ma ta boro wo ni laala ga dake ni boŋ. Ni bandey nooya. To, wo-din koy a mana ciiti. Boro kaŋ ni zagu nda a ra hay kulu si no, ne ay go ga kande ga jeeji a gonda ciiti. To, boro ma ceeci ni goy hanney ma ba. Boro ma ceeci ni goy hanney ma ba. Hambagar, mo ga to neesiyaŋo do. Da ni to neesiyaŋo do wo, hambagar, ba a na gartu, ni ma si ci kaŋ ni si hallasi, ni ga furo a naŋ korza ra. Daba, boro kaŋ may haw Irkoy se, a jingar Irkoy se, a ba Annabi, a na salaatu daŋ Annabi ga, a goro borey ra, a jingar, han fooyaŋ ba a koy jahannama, a si duumi, a ga kwaanay kasa jiiri jiiri yaŋ. Yaadin ga ba boro kafana day, kafanay bambata day ti boro ma furo kasiizey ra, i ma boro daŋ kasu jirbi yaŋ, ni ma ye ga furo aljanna. Hayey wo kulu tangamo si te kala za nduɲɲa ra, za ne no boro ga a soola te. Han kaŋ a hane buuyaŋ salama wo, hay kulu si ni fa koyne, ye ga kaayaŋ si. Irkoy ne, alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizraka. Annabi, ay na ni ganda feeri, Annabi, ay na tinay kulu ka ni boŋ. Annabi, ay na ni no dogonay. Annabi, tinay kulu banda dogonay no go no. Amma waati kaŋ ni ban ni ibaada ga, ma kay ga Irkoy ŋwaaray. Da ni ban ni ibaada ga, ma kay ga bine Irkoy ga. Ne sorra wo bananta ra, fa iza faragta fansab wa ila rabbika fargab. Alfagey kaŋ yaŋ n'a maana, i halalandi da ni jingar ga ban ni ma duwawu ta. Alsilaamey, han fooyaŋ da boro wane sufura mana to ga ni sufuray neesijo toonandi, ni almaari banda raka hinka din, a ga furo. Ni safiyo ga furo. Ni witiro ga furo. Ni raka taanil fajirey ga furo. Ni aluulu banda raka kaŋ ni ga te ga furo. Ni alaasar banda raka i ga furo. Wala i si furo sufuray neesijo ra? I ga furo. To, ifo no kaŋ boro du daama kaŋ ga a te, boro ga ne ni si a te? Goy fo no go no kaŋ boro ga te kaŋ bisa raka taanil fajiri nduɲɲa ra? Hari banda kaŋ Annabi da nga deena no ne, raka taanil fajiri, a ga bisa i ma beena nda ganda te foolo, ga jaama daŋ a me fo, raka taanil fajiri te valeur nd'a. Te valeur nd'a. Macin ga kaŋ Annabi ne tuuri kobta din, tuuro din mate i ne a se, hilba. Kaŋ a ne hilba, da boro naŋ ga du ga bay, hilba tiya fo, da wira tiya fo, ni ga wira no ga hilba ta. Han kaŋ hane i ne ni sinda baani, ni gunda go ga dooru, ni teeley ga ba ga pati, ni gunda go ga dooru, ni buzu go ga ba ga sara. Buzu go di ga sara kala a to nangu kaŋ a ga ba ga fatta ni taray kuuro ga. I ne da ni na hilba tiya wo haŋ, ni ga te baani, da wira, ni ga wira no ga no. Yaadin ga Annabi wo si salaŋ hawo ra. A si salaŋ hawo ra. Raka taanil fajiri, a bisa nduɲɲa, da haŋ kaŋ go nduɲɲa ra, i ma kulu te foolo, i ma kulu te wira, i ma kulu te jaama. Da i na gisi nangu fo, i na raka taanil fajiri, raka hinka din sufura gisi. A te valeur nda nduɲɲa da haŋ kaŋ go nduɲɲa ra. To, mate no boro ga forgay ga fayda? Araŋ si bay kaŋ boro kulu kaŋ ga ne nga si safi jingar, nga si witiri jingar, han fo kulu a ga dirɲa ni saafa bumbo. A ga dirɲa ni saafa. Boro kaŋ ga raka taanil fajiri yaŋ bay, han fo kulu a ga susuba jingar, ayo, 9 heures wala 10 heures. Za ni ga mustahabbi doktoray, hala manti borey kaŋ kursaajo ra, boro kaŋ si mooru hirri boŋ, ayo, subu ŋwaari, almaley i ga furo fari waano ra, mate kulu kaŋ te. Hala day ni si mooru hirri boŋ kuray, to, laabudda ni ga ŋwaayandi. To, ya-cine no, waati kulu kaŋ ni ga mustahabbi doktoray, waati kulu kaŋ ni ga sunna